El día de hoy vamos a amplificar con la banda el sonido. ¡Vamos! ¿Alguna vez han escuchado las bocinas del coche de sus papás? Pues hoy llegó el día y vamos a hacer nuestras propias bocinas. Mucha atención, tomen nota de los instrumentos que usaremos. 2 vasos de unicel en la que le haremos un círculo. 2 capas para usar nuestras 2 bocinas. Una pistola y 2 garras de silicón. Pluma y un corte de precisión. Un tubo de cartón que lo pueden conseguir en su propia cocina. Y una cinta adhesiva. Paso 1. Vamos a hacer a nuestros 2 vasos a la mitad un círculo con nuestro tubo de cartón. Paso 2. De acuerdo a nuestros recortes de la tapa, vamos a marcar 4 triángulos en cada uno. Paso 3. A la mitad de nuestro tubo vamos a remarcar el contorno de nuestro teléfono. Con la ayuda de nuestros papás, vamos a recortar nuestra línea que hicimos con el cúter. Recuerden que hicimos nuestros 2 círculos, ahora con el cúter vamos a recortarlo. Ahora es momento de recortar nuestras tapas. Siguiente paso, con nuestra cinta adhesiva vamos a cubrir nuestro tubo para que de esta manera se oiga más fuerte nuestro sonido. El siguiente paso es meter el tubo en nuestros orificios de recortar. Nos puede quedar con unas piezas. Después de haber unido nuestros 2 vasos, vamos a poner un poco de silicón. Trata de hacerlo rápido. Siguiente paso es poner las tapas en el vaso. Así. Y por último, el paso final, la diversión. Propias bocinas súper divertidas en casa. En este experimento observamos que las ondas viajan a través del tubo y suenan más fuertes que el teléfono. Aprendí que con creatividad y las herramientas en casa, el sonido puede ser más fuerte con nuestras bocinas. ¡Hasta la próxima!